Guys, apakah dengan pelantikan Perdana Menteri yang ke-10 ini, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim, akan lebih mengeratkan lagi hubungan antara kedua negara iaitu Malaysia dan Indonesia? Hai guys, bertemu lagi kita di Tengku Channel. So, untuk kali ini saya ingin melihat satu pernyataan dari Pakcik Zainal Abidin berkaitan dengan hubungan Malaysia dan Indonesia selepas pelantikan Perdana Menteri yang ke-10 iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Orang yang pertama menelepon Perdana Menteri yang ke-10 ini adalah Presiden Jokowi di mana dia mengucap selamat ke atas Perdana Menteri yang ke-10 iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kalau dilihat sejarah sebelum Perdana Menteri yang ke-10 ini iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim dilantik ataupun menjadi Perdana Menteri sekarang ini, sebelum ini pun beliau selalu berkunjung ke Indonesia dan bertemu dengan pemimpin-pemimpin di Indonesia dan saya lihat sokongan terhadap Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 ini iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim dari warga Indonesia cukup kuat, supportnya cukup kuat guys. Dan apabila saya melihat berita-berita dari Indonesia banyak membahaskan tentang Perdana Menteri yang ke-10 iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Soalnya, adakah dengan pelantikan Perdana Menteri yang ke-10 ini akan menjadikan negara kita, Malaysia dan Indonesia ini akan lebih erat lagi? Okey, ayo kita saksikan klip video ni di mana Pakcik Zainal Abidin ada memberi sedikit perkongsian ataupun sharing tentang Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 dan hubungan Malaysia Indonesia serta kaitan dengan media yang berlaku sekarang ini. Ayo kita saksikan klip video ni. Jom. PM ke-10 Malaysia akan membaikkah hubungan Malaysia-Indonesia? Ini soalannya Jadi kita dengar pernyataan dari Pakcik Zainal Abidin Tahir ni. Ayo kita saksikan klip video ni guys. Jom. Pihak Barat tidak senang dengan Indonesia sebenarnya. Tapi sebagai satu negara yang banyak mengeluarkan nikel dan produk-produk ekspor seperti batu bara atau coal, reaksi Barat terhadap Indonesia tu secara tekanan tu tidak terlalu kuat kerana Indonesia boleh menangkis dan pasaran utama Indonesia adalah China. Guys, sebentar saya mau tanya kepada teman-teman yang menonton video ni. Saya ada ternampak beberapa channel yang mana dia katakan Jokowi naikkan pajak nikel sampai 1000% khusus Eropah. Benarkah guys? Nanti kalian komen di bawah guys. Sebab info ni saya mau tahu guys. Perkara ini saya mau tahu. Jadi nanti kalian yang tahu info tentang Jokowi naikkan pajak nikel 1000% khusus Eropah ni, adakah ia benar ataupun hoax? Jadi kalian komen di bawah guys. Okey, lanjut kita dengar pernyataan dari Pakcik Zainal Abidin. Jom. Okey, PM ke-10 Malaysia. Antara Malaysia dengan Indonesia akan membaik di tangan Anwar Ibrahim dan Pak Jokowi selepas ini. Okey. Apa dia punya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada beberapa orang subscriber minta saya ulas tentang sosok Perdana Menteri baru Malaysia yang ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim dan apa akan beliau hadapi di masa-masa mendatang, terutama hubungan antara Malaysia dan Indonesia. Yang sebenarnya hubungan antara bangsa dia lebih pada politik. Satu tekanan yang kuat, politik antara bangsa. Politik keberpihakan, terutama negara-negara Barat yang ingin memegang sepenuhnya kendalian dunia daripada pihak-pihak
daripada timur, terutama India, China dan juga Rusia. Jadi ini tekanan cukup berat dan susah kita nak hadapi kerana majoriti mereka dari barat sudah yang sebenarnya mereka mengendalikan WTO, World Trade Organization, dan di situ berkumpulnya ahli-ahli politik besar dunia, termasuk juga investor-investor besar, orang-orang yang punya modal, yang ada kepentingan bisnes. WTO. Jadi sebagai Perdana Menteri, dia harus menghadapi kedua-duanya, baik dari segi hubungan dengan Indonesia dan juga hubungan dengan negara-negara barat. Kerana negara seperti China, India dan juga Rusia, India mempunyai pasaran dalaman yang cukup besar dan makanan cukup. Sama juga dengan China, dia punya pasaran dalaman yang cukup besar, malah dipikirkan lebih daripada 80% pasaran China adalah pasaran internal. Sama juga dengan India. Dan internal, Indonesia juga punya pasaran dalaman yang cukup besar. Di mana ketergantungan pada ekspor tu tidaklah terlalu tinggi. Tapi negara macam Malaysia, kita mengekspor lebih daripada kita gunakan di dalam negeri. Jadi ekonomi kita lebih kepada ekspor. Kalau kita buat perbandingan antara Indonesia dengan Malaysia, ini cuma bukan nak buat perbandingan mana negara yang bagus, tapi ada plus, ada minus. Plus minus. Indonesia punya stok makanan yang cukup. Mana ketergantungan kepada import tu adalah lebih kepada tekanan daripada orang-orang yang buat bisnes yang ingin mengimport. Tapi itu boleh diatasi sebab itu adalah perkara internal. Sementara Malaysia, kita banyak bergantung pada import makanan. Jadi di situ kebijakan seseorang Perdana Menteri itu dia akan pertimbangkan sama ada kita dapat tekanan daripada luar, di mana kita seandainya lah diadakan trade embargo, maka ekonomi Malaysia akan mudah terpengaruh lah. Sementara Indonesia masih boleh bertahan walaupun ekonomi stagnan, tapi di dalam orang-orang masih boleh menjalankan aktivitinya. Ini terbukti di dalam dua krisis yang terbaru, krisis moneter atau krisis ekonomi kewangan pada tahun 1997 dan 1998, di mana walaupun rupiah jatuh sampai 5 kali lipat daripada 3,000 rupiah per US dollar ke 15,000 rupiah per US dollar. Jadi tingginya. Diperkirakan banyak pakar-pakar ekonomi dunia memprediksi yang Indonesia akan berpecah. Tapi tidak berpecah kerana kekuatan ekonomi dalaman Indonesia, sementara ekspornya hancur. Itu ya. Dan juga krisis submortgage Dia di punya US pada tahun kekuatan 2007, di mana kebanyakan negara di dunia ni stagnan, ekonominya stagnan, tidak bergerak. Jadi kita di Malaysia ni tidak pernah berlaku gitu kan. Dan sebagai seorang Perdana Menteri, dia harus mengantisipasi lah tekanan-tekanan dari barat. Jadi berarti tekanan. Negara seperti Malaysia ni harus juga pro barat. Kita tidak boleh berpihak pada India, China atau Rusia. Sebab kita ni adalah export oriented, negara export oriented. Sama juga dengan Singapura, kita banyak mengekspor. Sementara negara seperti Indonesia, mungkin Thailand dan Vietnam dan juga India, dia agak
kuatlah, resilient. Jadi di situ peranan sebagai Perdana Menteri itu harus mengimbangi segala-gala serangan daripada luar lah. Dan memang Serangan dari luar. sedia maklum lah, pihak Barat tidak senang dengan Indonesia sebenarnya. Tapi sebagai satu negara yang banyak mengeluarkan nikel dan nikel. produk-produk ekspor seperti batu bara atau coal, reaksi Barat terhadap Indonesia tu secara tekanan tu tidak terlalu kuat kerana Mungkin kerana nikel tu Barat mau kan, jadi dia tidak terlalu bagi tekanan kerana ada maunya pada Indonesia tu. Itulah mungkin itu sebabnya tekanan tu kurang sedikit. Sebab kan nikel ini Indonesia ni kalau dia tidak bagi akan mendatangkan kesan yang tidak baiklah pada Eropah ya. Indonesia boleh menangkis dan pasaran utama Indonesia adalah China. China hampir-hampir 25% ekspor Indonesia tu ke China. Satu jumlah yang besar lah. 53 bilion US dollar per tahun ke China, sementara ke Amerika 25 bilion dan ke Jepang 17 bilion. Jadi ketergantungan Indonesia ke Barat tu agak kurang lah. Jadi di situ Indonesia boleh kata orang bandel lah, boleh mengingkari tekanan daripada Barat. Sementara kita di Malaysia ni, kita belum pernah diadakan tekanan sebab selalunya kita mengekspor ke Barat, kita harus akur dengan tindak tanduk yang atau tekanan daripada Barat. Mau tak mau kita kena. Satu lagi yang membuat hubungan antara Malaysia dengan Indonesia ni tidak seperti yang kita harapkan lah. Yang sebenarnya tidak seperti yang kita harapkan sebab tekanan daripada Barat sebenarnya. Sementara Indonesia cuba menghindari diri daripada tekanan di Barat, di Malaysia tidak seperti itulah. Kita banyak bergantung pada ekspor, terutama barang-barang elektronik. Itu tinggi, barang-barang elektronik itu terlalu tinggi, dan investor dalam pelaburan elektronik ni adalah daripada Barat. Jadi di situ kita terpaksa mengalah lah. Dan satu lagi peranan NGO Barat yang ada di seluruh dunia, termasuk di Malaysia, termasuk di Indonesia. Dan mereka ni NGO, seolah-olahnya nak bagi gambaran yang diorang tu adil, yang sebenarnya diorang tu berat sebelah. Jadi tekanan mungkin dibuat oleh NGO yang kita tidak ada kekuatan untuk menangkis NGO international yang di backing oleh Barat. Contohlah, kalau dia buat laporan sama ada ya atau tidak, susah kita nak menangkis sebab dia ni power. Contohlah LGBT LGBT di mana dia orang backing di belakangnya. Lagi satu lagi LGBT tu ya guys. Banyaklah NGO Barat seperti Migrant Care, Greenpeace, LGBT. Greenpeace tahu. Itu yang sebenarnya NGO yang dikuasai oleh segelompok orang-orang yang berpengaruh lah. Dan kita agak susah untuk menangkis. Dan selalunya kegaduhan adalah daripada berita-berita daripada NGO ni. Sama ada betul atau tidak. Selalunya berita keburukan sudah keluar, baru dapat jawapannya. Berita keburukan sudah keluar dan menyebar, baru disusuli dengan berita yang seimbang. Jadi itulah dua sebab di mana sebagai Perdana Menteri dia tidak boleh menangani segala-galanya.
Tekanan barat tetap akan ada. Walaupun Indonesia punya pasaran dalaman yang besar, stok makanan yang cukup, tapi tekanan tetap ada. Tekanan tetap ada ya, guys. Daripada barat ni berbagai cara. Betul tu. Tekanan dari barat memang ada, sebab apabila Presiden Jokowi stop nikel ya, dia mendapat tekanan daripada Uni Eropah ya, agar nikel tu dapat bagi balik ataupun ekspor ke negara-negara Uni Eropah. Tetapi yang saya tahu, Presiden Jokowi masih kekal dengan pendiriannya tidak mengekspor ya itu nikel. Nikel yang tengah viral tu sekarang. Pertama dalam media. Media dipengaruhi oleh media dunia. Jadi sedikit sebanyak media akan lebih pro pada barat. Itu kita tidak boleh sanksikan. Jadi kalau media menciduk berita daripada barat, kita pun tidak punya kekuasaan atas media. Banyak orang fikir media ni bebas, kita boleh kontrol, kerajaan boleh kontrol, yang sebenarnya tak boleh. Media ni dia bebas sebenarnya. Dan saya perkirakan di zaman Anwar mungkin media akan lebih terluka lah. Yalah, mudah-mudahan lah. Sebentar sebelum Pakcik ni lanjut, kalau bilang Pakcik ni tadi zaman Anwar media ni akan lebih terbuka, saya pun mengharapkan begitu juga. Dan kebelakangan ini ya, sejak pelantikan Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, baru banyak naik itu FYP ya di TikTok, di YouTube, cerita-cerita lama yang saya tidak pernah nampak baru terkeluar, guys. Bermakna ini ada satu sekatan ya, media sebelum ini. Jadi bayangkan yang video-video lama tu yang sudah lama diupload baru banyak terkeluar di beranda, di TikTok. Dia akan jadi itulah macam banyak cerita tentang Anwar Ibrahim. Kalau dulu-dulu tidak ada begitu, guys, tidak keluar. Itu satu perkara yang masuk akal jugalah, pengaruh media tu. Ada macam seolah-olah ada satu yang menahan ya itu media itu berita tersebar luas. Jadi diorang ni boleh menahan dan juga boleh memilih-milih apa bahan yang boleh dikasih viral begitu. Begitulah. Terbuka kalau kerajaan Malaysia ni membuat satu tindakan yang pihak-pihak tertentu tidak suka, kan mungkin akan ada tekanan daripada pemberitaan. Jadi berita Presiden Donald Trump pun tidak boleh kontrol. Seorang pemimpin yang daripada negara Amerika tidak boleh kontrol media, terutama media sosial, di mana Twitter dia, YouTube, Facebook ban dia daripada kempen pilihan presiden di Amerika. Jadi boleh begitu ya, guys? Kita boleh terjadi. Juga harus bertindak sebijak-bijaknya lah. Dan berita tentang kedua negara ni akan jalan seperti biasa lah. Cuma kita sebagai orang-orang yang bergiat dalam media sosial harus pandai-pandai lah menyikapi berita-berita yang keluar. Bukan semua berita dalam media sosial ni betul, bukan semuanya yang salah. Ada yang salah, ada yang betul, ada yang cuma gara-gara mencari wang di dalam media sosial kan. Jadi apa yang disukai oleh subscriber, maka itulah subjek yang dia akan bawa. Tidak mudah jadi seorang Perdana Menteri lah. Banyak tekanan, terutama ini tekanan daripada orang-orang yang bergiat dalam bisnes. Itu adalah realitinya yang kita harus hadapi. Kita tidak akan dapat semuanya sesuai dengan kehendak kita.
Jadi kalau ada permasalahan akan datang timbul kan, kita pandai-pandailah berfikir di sebaliknya. Itu yang saya buat selama berpuluh-puluh tahun. Saya mengamati media kan, dan saya tahulah mana media yang boleh kita percayai, mana media yang tak boleh kita percayai. Itulah sedikit sebanyak daripada saya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi di sini nampak ya bagaimana hubungan Malaysia dan Indonesia itu dari segi sudut pandang Pakcik Zainal Abidin ya. Jadi bila kita tengok Anwar Ibrahim sudah dilantik menjadi Perdana Menteri, dan sudah kita lihat macam mana hubungan Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan Indonesia, dengan Presiden Jokowi dan juga beberapa pemimpin di Indonesia sudah akrab begitu. Tetapi dari segi tekanan-tekanan ya di peringkat barat, jadi itu mempengaruhi juga ya. Macam kata Pakcik ni, di Indonesia dia lebih kepada internal ya, dia punya ekonomi. Tetapi kalau di Malaysia ni banyak lagi kepada import ya, import dari luar negara untuk memenuhi keperluan negara Malaysia. Jadi itu salah satu perkara yang perlu kita ketahui juga. Posisi Perdana Menteri Malaysia ni, bagaimana dia kasih neutral pihak barat dengan hubungan dengan negara-negara berdekatan. Tetapi bagi saya yang itu boleh ditangani ya oleh Perdana Menteri Malaysia ini, kerana dari segi hubungan itu tidak ada masalah. Kita Malaysia Indonesia tidak ada masalah. Tetapi yang saya nampak di sini, media lah yang sengaja untuk merosakkan hubungan Malaysia Indonesia ni. Ada beberapa media yang mungkin dikawal oleh orang-orang yang berkepentingan untuk supaya kita ni saling berbaku hantam ya di media sosial agar tidak ada kerjasama. Sedangkan kalau kita bekerjasama dari segi import ekspor tu ya, hanya Malaysia Indonesia boleh bertukar-tukar begitu. Tetapi mungkin tekanan dari barat begitu, itu satu cabaran lah untuk diatasi. Jadi bukan saja dari segi kepimpinannya dia punya kekuatan, ataupun bolehkah Malaysia Indonesia ni lebih erat, sebenarnya boleh tu. Bukan saja di peringkat kepimpinan, tetapi di peringkat rakyat juga kita harus mempereratkan hubungan silaturahim ataupun hubungan yang baik antara Malaysia dan Indonesia ni. Di kalangan kita ni guys, rakyat ni, sama ada rakyat Malaysia, rakyat Indonesia ya, sama-sama menjaga hubungan ini agar lebih baik lagi, dan jangan ada oknum yang mencipta ruang untuk menjadikan kita saling berbaku hantam di media sosial itu guys. Itu yang saya nampak berlaku sekarang ni. Padahal kalau kita bersemuka ya, berdepan, dia tidak ada masalah pun. Tetapi kalau di media menjadikan orang akan nampak, wah ini Malaysia Indonesia ni sering berbaku hantam. Jadi mungkin pelabur-pelabur asing nampak, wah ini tidak bagus nih di dia punya, contohlah di Malaysia begitu ataupun Indonesia begitulah, lebih kurang. Jadi apa yang patut kita buat adalah, di samping kita punya para pemimpin sama-sama dapat menjaga kedua hubungan ini ya, melalui diplomasi dan juga menjaga hubungan kedua negara ini, kita juga sebagai rakyat ya, saya kira bukan sejak pada rakyat Malaysia, tetapi kedua-dua negara kita, rakyat Malaysia, rakyat Indonesia, sama-sama kita bergabung, kita membentras berita-berita hoax, dan juga kita dapat menilai mana yang baik, mana yang buruk. Jadi kita jalinkan hubungan seperti biasa, biar kita dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang aman, tentram ya, tidak ada masalah. Cuma intinya kita harus berhati-hati dengan media ya, media yang mengeluarkan berita-berita hoax itu. Jadi kesimpulan untuk keseluruhannya, kita boleh bersatu ya guys. Kalau pemimpin boleh bersatu, kenapa kita tidak boleh bersatu? Jadi bagaimana pula pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Kalian boleh komen di bawah. Itu saja untuk kali ini, kita bertemu lagi di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.